Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله بالسماء وما في الأرض وكلهم مشايخنا ومشايخ مشايخنا كلهم مؤسسين جمعية نهضة كل جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، خصوصا إلى سيد الشهداء شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، sidang jamaah subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadir untuk pasilennerengngi siddi pakkasiwiang. Tidak akan pernah dilakukan kecuali orang-orang yang telah dihadiahkan iman di dalam kalbunya. Iya manenna sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, satu-satunya salat yang disebutkan bahwa disaksikan oleh para malaikat adalah salat subuh. Padahal sininna sempajangnge nasaksikan maneng malaikat. Tapi kenapa salat subuh disebut inna Qur'anal fajri kana masyhuda? Karena menjelang masuknya waktu subuh, itu malaikat penjaga siang itu sudah turun. Dan malaikat penjaga malam yang turun di waktu asar itu belum kembali, kecuali tanah itu kelihatan. Jaji iyatu tugasna malaika'e, De'na no okko lino ko tennia tugas khusus. Iya malaikat pajaga wennie sebelum matahari tenggelam itu sudah turun. Itulah sehingga sebagian besar ulama menganggap sholat asar itu disebut sholat wusta. Nasaba iyako sempajang loro de' nijama, madosami. Tapi ibadah yang kita lakukan sejak subuh sampai duhur itu masih tetap ada. Tapi narekko sempajang assara de' nijama, semua kebaikan yang kita lakukan sejak bangun sampai waktu maghrib itu diputihkan. De' siseng gaga angke'na ibadata iyaro essoe, karena semua terhapus kalau sholat asar tidak dikerjakan. Untuk sholat subuh juga waktu turunnya malaikat untuk penjaga siang, no memenni menjelang masuknya waktu subuh yang disebut dalam Al-Quran itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun," dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Sahara ini adalah waktu. Jadi sepertiga malam itu waktu. Sahara juga waktu. Subuh juga itu waktu. Jadi, iyako makkedai sahara, berarti sekitar 15, 10 menit sebelum subuh. Makanya, iyako manreki okkoro, makkedaki makan sahur, karena makan di waktu sahara. Iya. Cuma mega tau makan sahur jam 2 malam. Tania makan sahur itu, manre tengah benni. Jadi sahur itu sebenarnya adalah pas detik-detik menjelang imsak. Makanya Nabi menyunnahkan untuk mengakhirkan sahur. Nasaba itu waktu yang paling istimewa. Bayangkan, nasaba noi malaikat pajaga wennie, no toi malaikat pajaga essoe, dan ketemulah di situ dua kelompok malaikat. Makanya sininna pakkasiwiangnge iya engkai pigau di waktu subuh, maka itu istimewa. Tapi iyako engkai malaikat e, ternyata yang banyak ibadah kita lakukan bukan sholat, tapi justru zikir dan doa. Makanya zikir pagi dan petang. Sesudah asar sampai waktu maghrib itu tidak ada sholat. Dan sesudah sholat subuh sampai masuk waktu syuruk itu juga tidak ada sholat. Kenapa justru zikir? Bukan sholat. Padahal ibadah, iyaro pakkasiwiangnge makanja ka sempajang. Tapi kenapa zikir? Karena zikir itu disukai oleh para malaikat. Apa iya sempajangnge ibadah yang kontak langsung dengan Allah tanpa perantara. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Iya nasigaru tette de najaji. Iya ko mappuasaki na to manontong, mappuasaki dengan bicara, itu tidak batal puasa. Melaksanakan ibadah haji na to ma-HP maka tidak akan batal. Sempajang ite nanontong, pasti batal. Begitu. Dan satu-satunya memang ibadah yang tidak pakai jalur malaikat, hanya dicatat oleh malaikat tapi tidak melalui jalur malaikat, itu hanya sholat. Makanya Nabitta tu sininna masalah yang nahadapie, sempajang maneng tu passumpunna. Okko manengngi sempajangnge. Engka aga-aga melo napammulai sempajang. Padahal sitongenna ko to melo mabbicara sederhana, Pak. Kan engka maneng napaddoangenna kan? Meki jokka engka yaseng doa musafir. Madosaki engka yaseng doa taubat. Ada istighfarnya. Mengambil satu kebijakan kan sudah ada doa hajat. Kan engka maneng mo paddoangenna. Puraki majjenne ada doa sesudah wudu. Tapi magi nengka sempajanna. Kan ada doa musafir, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Tapi magi nengka massempajang sunna musafir ki. Nah, sudah ada doanya. Makkedai to panrita pahakikie, iya ko paddoangeng, esso Sinimmi siba esso Kamisi ni laporo. Iya ko jokka ko esso Salasai, Murewa na ko arabai, na depa tu nilaporo mengka narewa. Iya ko sempajang, di saat itu kau melapor sama Allah. Itu tanpa perantara malaikat. Jadi kuncinya, iya ko engka masalah, sempajang. Agi-agi mai pammulai sempajang tapake. Nangka muti yaseng sempajang sunnah istikharah, sholat sunnah hajat, sholat sunnah taubat. Iya tamakkibua dosa, iya ko makkedami astagfirullahaladzim, itutu'mi, deni sussu. Tapi iya ko massempajangngi, isussui dosa. Nasaba engka kalimat tokko ti lalenna sempajangnge duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Itu. Kalimat al-afu itu dua minonroi. Yang pertama dalam sholat, yang kedua ko ramalang. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ramalang pitu nipake. Makanya iya tu ramalangnge passussu dosa, tania pattutu dosa. Iya istighfar itu pattutu dosa mi. Jadi iya ko makkedaki astagfirullahaladzim, tattutu mi dosata, dena tassussu. Karena istighfar itu dari kata istaghfara, menutup yang nampak. Iya ko maroki ki ko kertasa'e nangka tulisan salah, malaki tip X. I tip X iyaro tulisan salah. Tip X itu tidak menghapus tulisan, tapi natutup. Sama dengan istighfar dari kalimat istaghfara, menutup yang nampak. Iyami ko al-afuwu nasussui. Makanya sholat itu menghapuskan dosa. De natutu'i dosae. Tapi istighfar e natutu'mi dosae. Tapi pisahkan ya, lengngi istighfar, lengngi toba. Kadangkala banyak yang mengatakan, "Saya bertaubat setiap hari cuma membaca istighfar." Tania toba iya tu. Jadi ko makkedaki astagfirullah itu bukan taubat. Taubat itu bahasa Arab, taba yatubu taubatan, kembali. Jadi inawa-nawai manengngi dosata, iyana nappa to mangolo ko Puang Allah Ta'ala, iya ngakuiwi kesalahangnge, nappa yaseng toba. Makanya taba yatubu taubatan, kembali. Jadi tinggal manenni, iya menderri mabbelle, menderri macai, mappangewang. Iya manaro? Maraja bata-bata. Iya manaro kan? Mapeddiati, masiriati, makeddoati. Iya manaro? Jadi iyaro kesalahatta tingerra manengngi nappa tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, "We, tassalaka, Puang." Nappaki makkeda, "Astagfirullah, tatutukengnga iya kesalahakku, Puang." Iya ko massempajangngi, tasussuangengnga, Puang, iya kesalahakku. Jaji kega makanja istighfar na iya massempajang toba e. Ya kan gitu. Cuma iya sempajangnge laiatoro tattutu pa aurat e, engka pa jenne, mapaccing ponrongnge, manessa angolongnge, iya ko sempajang. Iya ko to istighfar mi, kenro-kenroi. Mangolo kenro-kenroki, Pak, deni sicoco massempajang ko to mappalari oto. Ih, ko madosaki mattangangi mappalari oto, mattangangi maka kemudian engka dosa, langsung bani istighfar, itutu i jolo. Engkanja pi matu kesempatangnge, to massempajang sunat toba na. Iyaro na tatutu e isussuni. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, hendaknya sholat taubat itu dilakukan setiap malam. Jadi, idi mani nonroi ro. Bettuangenna makkeda kegana wettu, idi mani bawang. Tasapparengngi wettu manyamengnge makkeda okko iya engka wettu ko, Pak, de tu napada-pada maneng tau. Aja takkeda makanja ko tengnga benni, cocok ni tau sempa e moto. Iya ko tau doni le moto e pekkoni. Gitu. Iya. Pak, engka tau kasi satu hari full, de metto ko wettu istirahatna. Majjama matteru. Iya. Iya ko wenniwi istirahat ni. Nia nako isuro ni moto massempajang tahajud ro, mapeddi ulu ni. Pak nasa iya okko mi ro wettu istirahat ko na de siseng. Iyanatu ampai dua sahabatna Nabitta Abu Bakar sibawa Umar. Iya dua sahabat magguru langsung okko Nabitta. Iya ko teppa'na de diragukan. Umar tidak diragukan keimanannya. Abu Bakar makkoto. Bahkan engka biasa riwayat ubaca makkeda, pura narampe Nabitta, makkeda, "Namui pasipulung maneng sininna ummakku, naitimbang teppa'na, yase mopi teppa'na Abu Bakar. Maga kira-kira ko teppa'na Abu Bakar ro? Itu. Jadi, tapi iya dua sahabat de napada wettunna massempajang tahajud. Itu sempajang penni. Iya Abu Bakareng, massempajang memangngi nappa lao matinro. Iya Umar, de najamai narekko de napura matinro. Makanya itu ketika Umar ditanya, "Iya ko magi ko mattahajud Umar?" Makkedai, "Yopi ya Rasulullah, purapa matinro. Nappaka moto." Eko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Ujama memang ya sebelum matinro ka." Makkedai Nabitta napodangngi Umar, "Eh Umar, iko na sahabatku paling mawatang, paling kuat. Nasaba mulle mewa tinromu untuk moto makkasiwiang." Nappa nagiliang Abu Bakar makkeda, "Iko na sahabatku paling hati-hati. Apa mitauko ko de namoto jaji mujama memang nappa ko matinro." Itu, iya, itu kere. Iya. Nah, makanya dua hal inilah menjadi dasar dalam fikih. Makkeda weddingngi jama sempajang penni itu sebelum matinro. Iyana tette-tette 10 na tajamani. Wedding itu jama. Cuma waktu yang paling afdal itu sepertiga malam. Iya, paling afdal. Bahkan, maraji-rajimi. Pura Nabitta massempajang subuh sekitar jam-jam 3 malam. Engka ga biasa jama ko? Tette 3 wenni nassempajang issa. Liwe jam-jam antara jam 3 ke jam 4 itu. Iyaro Nabitta, engka manenni sahabat e mattajeng, termasuk Khalifah Umar, apa de metto tu geccau segge'i pangulutta Umar. Maka raja saddanna, apa nasengngi matinro Nabitta. De nassu. Maka raja saddanna Umar. Toli mabbicara maka raja saddanna. Naissero Nabitta makkeda, "Iya jero naparengkalingai," makkeda, "Magi je de nassu Nabitta massempajang?" Natamani se, ji monromi Nabitta, tidak keluar. Itu larut malam. Bahkan ada, kalau di bukunya guru saya itu mengatakan sekitar itu jam-jam 4. Ada juga mengatakan sekitar jam 3, ada mengatakan sepertiga malam. Nappa massu Nabitta, nappa massempajang, sempajang issa. Pura meni massempajang issa Nabitta nappa makkeda, "Bikene de wakkitaurengngi narekko marejjingngi untuk ummakku, iya sempajang issa makanja ko makkui." Magai Nabi tahu itu bahwa di waktu itu mustajabah. Waktu itu mustajabah. Nasaba iyaro, ka iyatu wettue pura nagarisi Puang Allah Ta'ala. Engka wettu makanja yonroi massempajang, engka wettu makanja yonroi mangaji, engka wettu makanja yonroi maddoang, engka wettu makanja yonroi tapakkoro, engka memang to. Mabbicara wettu ye. Lessiko onrong, engka onrong makanja yonroi makkoe, engka to keadaan. Jaji maddupa-dupattu. Makanya tu tau panritae biasa napasipulung-pulung iya tu. Naita kada, oh, iya wettu makanja e, malam 1 Rajab. Woi, makanja itu, Pak, tabbukka tu pintunna langi. Iya nillau dotte tu langsung tembus ke aras itu. Siwenni iya tu de natattutu pintunna langi ko wenni malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. De tu natattutu pintunna langi ko tu. Yang kedua, yang ketiga malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Tabbukka to ko tu. Kemudian malam 10 Zulhijjah, wenni alleppereng. Iya ko weddingngi aja tatinro ko roko wenni alleppereng lettu subuh. Iya, maddoja mato makkunrai mana subuh rasa. Iya. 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 Kemudian malam 1 Syawal, wenni alleppereng maneng ro. Aja tatinro ko wedding, aja tatinro lettu subuh. Bahkan engka ciddi tau panrita walli, masyhur namanya. Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura. Itu nappaseng-pasengeng tu. Iya ko engka umma'na Nabitta, naulle perrengngi de natinro mappammulai mangaribi lettu subuh iyaro limae wenniro. Malam 1 Rajab, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam nisfu Sya'ban itu. Asera lima mpenni lalenna sitaungnge, de natinro mappammulai mangaribi lettu subuh, makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Melo togi mangaji, melo togi massikkiri, melo togi massempajang sunna mutlak, melo togi tapakkoro. Yang penting aja natinro untuk mencari keridhaan Allah. Aga naseng, iya ko mate iya tu tauwe, tedde wujuna ko kiburu e tu. Iya. Iyana pura mo napasuru tauwe tu, de natenre i tana. Iya. Itu pasenna tu. Wedding moro iamalkan idi, iyami ku ustaz e tu marejjing-rejjing, apa melo makkatobba. Na de natinro siwenni malasa nyarang tu. Itu kan makkero. Makanya itu sitongenna ada beberapa ulama itu kadang tidak masyhur keluar. Okko tongemmi pondokna monro, de nalao iya tu makkeda maccenne maccarama. Apa makkeda teddengi je tu barakka e narekko ustaz e pakalette-lette. Gitu, gitu. Iyanatu gurutta Sa'ada Al-Maghfurlah. Iyatu ampai de namelo biasa bukka cabang. Okko pokokna iye, ko meko magguru, loko Sengkang. Bettuanganna makkuye, makkeda iyaro ulama e bujung, bujunna paddissengengnge. Iyaro masyarakat e melo e mala, pade passero. Makkeda, iya ko meko mala wae bujung, wae bung, bawani passeromu. Aja na bunge mupalette. Itu, ya, makkiro. Itu. Jadi itulah maknanya kenapa mengatakan, aja na bunge mupaccenne-cenne, passero e na mubawa, mualai. Ya, kira begitu. Jadi ulama, tapi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, makkeda de, tennia tau bodoh e matu itana itu. Iya tu tau ke paddissengengnge makkeda, made mappagguruangngi paddissengemmu, na idi ni tette tu, jokka ko. Itu ni kare. Jadi masing-masing ulama kita itu ada pegangannya. Jadi na salah, keduanya benar. Iya. Jadi ko engka tau panrita de namelo salai bolana, ko mitu makkeda ko meko magguru loko mai, aja na yamu pajokka. Jadi ada dasarnya. Iya pe ko makkeda idi lao mappagguru nasaba kewajibanna tau ke paddissengengnge, nasaba iya tu matu ko sori mode tania tu tau bodoh e itanai makkeda magi de mumacca. Iya tu tau ke paddissengengnge itanai makkeda magi de mupaggurung. Iya. Jadi sitongenna ko meki salama, to mancaji tau bodoh siseng. Betul? Iya, to mancaji tau bodoh siseng. Apa iya na de nissengi te gagae pak najama, de ga dosana. Iya matu ko kisuru monri ditanai mau jame, maka de wissengi makkuami atu paddissengekku ka, ataruna pe tama ko suruga. Iyana tu ampai ustaz e marejji pak tama. Iya. Jadi na tu nengka to tau panrita makkeda aja na mega ladde pakkutanamu, pak musessai je tu alemu. Iya, iya. Jama bawang iya tu muissengi aja na mega ladde pakkutana. Iya nengka nako tu muappu, iya na tu mujama. Pannennunga bawang iya tu. Aja na. Ka maka tu iya to cedde-cedde makkutana si maga hukumne, maga hukumne, tuli mappangewani. Iya, pada sere'na songka makkutana, maga hukumna Pak Ustaz, iyaro ko engka asu isele bakoro? Ah, kamma. Itu, itu, itu. Magani. Iya. Iya. Tapi de to ko pare-pare di. Jadi kadangkala kita ada itu yang didiamkan ulama. De na mette guru tau makko bamani. Demi untuk tidak menjadi masalah, Pak. Iya ko muissa si matu, manci masalah si. Iya ko de na muissengi, na de to na maladde pelanggaranna. Betul. Khilafiyah, maka itu panrita ammekko no ko de to nakkutanangi. Iyana tu nakkeda Nabitta, jangan terlalu banyak makkutana, pasti lellu-lellu pakkutana nasabari. Anu de na mancaji gaga, mancaji masalah. Itu kan begitu. Jadi makanya kadang ulama itu tidak mengkorek hal-hal lain. Padahal termasuk masigitta ko meloki pake mazhabna Syafi'i mutlak. De dionroi massempajang. Apa iya tu ka batu cella, batu apa senna, batu bata, batu merah, batu cella iya sangi de, batu bata. Iya, kan pole ko tanae, na iya tu tanae kasi campuru engka najisi'na ko mani. Na iya ko iyanaro najisi'e sigaru tanae nappa ipaddekke ko masigi'e, mancaji mutanajjis ni. Na iya benda mutanajjis e de nawedding dionroi massempajang magani. Manrasani tu idi ko batu cella maneng, na siaga kan na masigi ko pare-pare batu cella maneng. Jadi na tu nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah makkeda iya ko engka najisi na itunu, mapaccini pajani iya tu. Iya, na iya batu cella ka itunu nappa ipake. Ya kan? Jadi engka iyanaro pikkiro makkoro, Pak. Jadi iya metto ko to magguru agama na de to sadia berbeda pendapat. Masessaki, maponco laleng e tola. Iya, pasti itu. Iya. Dan masjid ini sejarah. Sebenarnya saya terus terang, de' uberani tama ko masigitta. Saya ndak berani. Magai gurutta Kiai Haji Abdul Pak Baja. Ulama kita. Itu yang membuat saya ndak berani masuk ke sini. Sekamai gurutta makkeda meninggal itu tidak. Wali itu justru hidup. Justru orang yang menghadap kepada Allah itu hidup. Idi mi sitongenna mate. Iyana de' nasisambung ati lao ri Puang Allah Ta'ala massikkiri, mate tu atitta. Iyana de' nasisumpu timue massikkiri, mate tu timutta. Iyana de' nasisumpu doccile marengkalinga, mate tu doccilitta. Iyana de' nasisumpung pikirangnge, akkalengnge, mate tu. Maka kita ini sebenarnya dalam tubuh ini banyak yang mati. Justru orang yang sudah menghadap kepada Allah itu yang hidup. Makanya itu, Pak, iya tu tau tuwe, ruhnya dikendalikan oleh jasad. Tidak bisa ke mana-mana. Itu seperti burung di dalam sangkar. Tapi iya tu tau matewe, justru ruhnya lepas. Makanya orang meninggal itu ruhnya yang mengatur jasadnya. Itu sisalana, Pak. Jadi, iyako ruwe na matoro i jasad e, de' tu na terikat. Iyako jasad e matoro i ruwe, pasti terikat. Apa kenro-kenroki lao, okko titu lao. Tapi kalau ruh yang mengatur jasad, itu luar biasa. Makanya koneksi para ulama itu luar biasa, guru-gurutta. Saya pernah ke Nusa Tenggara Barat, ketemu salah seorang mursyid tarekat, dan itu punya wasiat. Itu saya kaget, Pak. Makkeda itu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, dia adalah mursyid spiritual di alam hakiki. Jadi, saya kaget itu. Saya mengatakan ulama kita ternyata itu luar biasa, Pak. Makanya, saya itu kadang kalau nateppui te Masjid Raya Parepare, makanya saya itu sebenarnya berat, terus terang. Ada beberapa masjid itu saya ndak berani masuk. Bukan karena tidak mau menyampaikan dakwah, tidak. Tapi karena takzim saya ke ulama itu. Mestinya, ulama-ulama kita di Parepare ini yang tersambung sanadnya langsung ke gurutta itu kita ambil barakah ilmunya. Karena di situ mengalir barakah. Dan itu penting. Nasaba iyatu iya, Pak, maponco'mi bacaku. Ko engka tau tuli mappasala, mappasala. Sininna najamai ro gurutta, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Abdul Pak Baja, gurutta Kiai Mali. Yang semua diamalkan gurutta Kali Belawa, gurutta Kali Soppeng, gurutta Kali Bone. Semua yang dilakukan para ulama kita dulu itu kan sekarang banyak menyalahkan. Kami kata, gurutta mabbarasanji, mabbaca donge, nangga mana sebid'ah. Tapi saya tuh melihat, agama ini kan harus dilihat sampai ujung. Bangsanaku iya, Pak, belum tentu selamat. Belum tentu. Karena diukur itu baik sampai akhir. Kan makkiro. Iya gurutta kan manessa, kematiannya sudah. Makkeda gurutta nasengnge istilah tai di Ogi, mate santangi. Karena dia jadi wali kemudian meninggal. Iya bangsanaku iya kan belum tentu. Aja kamma lao gimpe kalau paccappureng. Kan begitu. Dan yang dijamin selamat itu kan yang meninggal, yang sampai akhir itu hayatnya, dia dalam keadaan beriman. Itu yang dijamin. Tapi tita nih gare, sininna tau panrita yang mengajarkan maulid, mengajarkan Isra Mi'raj, mabbaca donge, magai komai. Itu jadi wali kan? Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Khalifah Baja. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Almarhum almaghfurlah Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco. Mengajarkan semua itu. Dan beliau menjadi wali. Iya. Makkadaka iya, Pak. Iya banna ro tala kesimpulan makkada iya ku iya najamai sala-salangnge, de' na mungkin mancaji wali. Enggak begitu? Iya tuli napasalai te jama-jamanna kan? Iya ko sala iyaro jama-jamangnge pale. Di sisi Allah dan Rasulnya tidak bagus, tidak mungkin mancaji wali iya tau panritae. Na najama maneng naro napasalai tauwe. Mabbaca tallakinni, massiara kuburuni, mabboloni. Na napasala manenni te makkokkoe. Makkeda bid'ah, tama ranaka, mapi nancaji wali pelakunna. Iya gare, tacobani gare bali. Iya tosi ro tau mappasala sappareng tosi ka makkeda kega gurunna mancaji wali. Ka iya miro kesimpulan wedding dipake, Pak, idi. Apa ko agama ite lettu cappa'na, makkeda tau panrita, engka tu batelana yasengnge agama. Engka buttinna. Iya ko makanjai lettu cappa'na na manessa tu. Dan itu kan dijamin. Makanya iya makkeda depa jaminakku iya, Pak. Aja kamma mate ka dalam keadaan masalah. Ka makega. Iya nakkeda te mantan ustaz masolang itu. Iya ko makkeda mui mantan parema cocok ni. Iya, iya nakkeda mantan ustaz berarti pajai. Kan begitu. Makanya selalu kita berdoa dan yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Itu yang paling ditakuti. Makanya wasiatkangi, kita itu saling mendoakan. Aja takkeda makanja teppe'na ustaz sede. Iman itu kan Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Degaga kayu rissengngi de, Pak. Coba illaumi kan. Makanya makkeda perbaharui iman, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah, berkumpullah dengan orang-orang soleh. Kan makkomiro, saling mendoakan. Tuli jagai. Itu dena magampang tuh, Pak. Itu. Makanya lebih manyameng itu idi, makanya saya sering begini. Lebih salama iya tu de na mega bicaranna daripada itu mega bicaranna. Cuma de na cocok ko de wannanna apa de kata lolongang. Kan begitu. Iya. Dan memang berat, Pak. Makanya upasangi, saya dapat beberapa wasiat dari beberapa mursyid itu. Upasangi, iya tu ibadah ya, Pak, Bu. Iya moro ya gangkulleang istiqomahna. Namo de na mega. Namo kulu Allahu mi toli baca. Yang penting tapannennungemmu. Iya, namo kulu Allahu. Nangka matotu haddese'na Nabitta makkeda nigi-nigi tau baca kulu Allahu ka 10 ko subui, ko elei, laibangungeng tu istana ku ilalenna suruga. Iya. Imaka moje tu gampang makkibua bola ko suruga, Pak. Ini baca kulu Allahu ka 10. Na de to nakkeda Nabitta ko masigi e tudang. Kenro-kenro. Iya. Makanya tu makkeda gurutta namo de nassempajang subuh ko nabaca mui kulu Allahu. Engka to bolana de mi natama suruga. Iya. Iya. Yakkibuareng mi bola de natama. Tapi memang upasangi satu-satunya sholat yang sebenarnya berat itu, Pak, sholat subuh. Karena magai, dia sebenarnya tidak bisa diqadha. Apa iya loroe sibassara, iya ko tatundai loroe, wedding mui jama kan ka asar, tajama. Iya ko mangaribi, wedding mui ta'khir lokko issae. Tapi iya subuh de gaga. Iya. Iya nalaba leppe'i. Dari situlah kenapa di dalam fikih itu disebutkan orang yang tidak sholat subuh itu halal darahnya sitongenna. Nami watakku ye pake. Iya. Bahkan ada yang mengatakan di dalam hadis itu, sekali tidak sholat subuh itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Iya. Tapi pahalana sempajang subuh e, talliwa-liwa to. Apa makkedai Nabitta, sholat subuh berjamaah itu, ko kui masigi massempajang makkoe, pada ko motoki siwenni massempajang penni. Iyanatu ampai makkeda ko de tulle moto massempajang tahajud, lao laloki masigi massempajang subuh berjamaah, tallolongeng mato. Kan begitu. Jadi sebenarnya hadiah-hadiah pahala itu luar biasa. Apa Nabitta matoje millauangi Nabitta. Apa iyaro Nabitta de gaga cona nennengi umma'na tuli nasappareng laleng na de na macilak bettuanganna pekku carana na wedding salama. Makkeda okki sakarat e maderri masessa e napatamai paddoangengnge ko ilaleng sempajang. Makkeda okki ilaleng kuburu e maderri masalah e engkasi di surah hadiahna Suratul Mulk, Tabaraka. Makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, iya ko muapala mui e, de nakenna upacalla kuburu. Iya, jadi di tomatoakku, Pak, kai di tomatoa ka tette ni. To. Iya maloloe ka dua mopa nataja, ko de' namate malolo, mate matowai. Iya opo idi matowai, tatta ciddi mani tataja, de' namungkin mate maloloi. Nampai makkeda aja memang na tamacigau. Iya, tapassadia memang ni aleta. Tongenna tausahakan iya suraewe aja na alpa lalenna siwenni. Iya, jangan alpa ini suratul Tabaraka. Itu surah Al-Munjiah. Iya. Bahkan engka orang muslim yang fasik itu disebutkan di dalam kitab itu. Sengnge muslim fasik, passempajang tapi boto matoi. Iya. Iya, irasa muslim fasik. Iya. Jadi passempajang, jadi riolo pa na riolo itu engka memang tu. Mako tu sahabatna Nabitta ka Nuaim, iya tu mabok napa, dari mabok napa lokko Nabitta. Ada memang dari dulu itu. Jadi engka meto selleng mako tu, Pak. Rajin massempajang tapi lo matibo to. Iya, itu umat Islam yang fasik. Iyana pole boto narewe, ina de' natinro ko de' nabaca Suratul Mulk. Gangka napala. Mate iya tauwe, engkai malaeka'e melo callai. De' siseng namelo Suratul Mulk lai ko lai callai. Napodakkada aja mugessai. Engka ka ilalenna. Nasenna na tau-tau kalasi nasa cocokni, tapi engka ka ilalenna. Dan itu diadukan kepada Allah. Makanya Suratul Mulk, narekko meloko callai, taro na massu sebagai ayat ke lalenna Quran Puang Allah Ta'ala. Maka dia tidak akan disiksa. Iyanatu nasepakat tau panrita, makkada syafaat Al-Quran bukan orang disiksa, tapi dia membentengi orang untuk tidak disiksa. Itu syafaatna Quran. Sisala narekko syafaat yang lain. Iyako Nabitta okkopi naraka, nappa malo lisu tama malai. Iya Korangnge de'. Najagai mettokki na de' nagessai pacallang. Sehingga dia melawan itu. Coba. Jadi, tapi de' to wakkeda laoki boto nappa rewaki baca ya, de'. Bettuanganna onro tanrena barakka'na Suratul Mulk e. Tau mappigau e lagi anu makalelleang, naewai mopa. Itu syafaatnya Al-Quran. Iya. Apa engka to ko haddesa e, Pak, makkeda de' memang to tu gaga tau de' gaga dosana napigau mallau lisu. Engka metto tu yaseng dosa langganang. Iya. Tidaklah seorang yang beriman kecuali dia memiliki kesalahan yang berulang-ulang dia lakukan dan dia tobatkan. Engka maneng. Namu ustaz. Engka. Makanya dalam ayat itu disebut, "Innallaha yuhibbut tawwabin." De' nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibin." Iyako makkedai at-taibin, cicemmi toba. Iyako makkedai at-tawwabin, berbolak-balik. Nah, engka tu tau nasa, iya dena paja na astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja na pausi. Iya. Biasa makkunrai maggosip, astagfirullah, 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 astagfirullah. Makero, iya tu baja nang kasi tau mani, napuba situ, manu, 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 tu naseng. Terus, astagfirullah, astagfirullah. Iyanaro yaseng dosa langganang. Iya. De' metto na meta deng. Dan ternyata itulah yang membuat kita selalu datang. Iya. Engka maneng, Pak, engka maneng. Tidaklah seorang beriman, kata Nabi, kecuali memiliki kesalahan yang terus berulang dia lakukan dan dia mintakan ampun di hadapan Allah. Cuma iyaro ko tau makanja, madosa, toba, madosa, toba, madosa, toba, mate. Iya ko tau masalah, madosa, toba, madosa, mate. Itulah makanya kita minta supaya akhir kehidupan itu husnul khatimah. Akhir. Iyanatu ampai makkeda aja tatajengngi toba, makkeda mattajeng, matu pi utoba. De', langsung istighfarkan. Langsungi maddalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Ka iya tu sitongenna kehidupangnge, Pak. Na makamuji tu ega pallegga dosa. Iya. Apa iya tu dosae, iya naddekke nonrokko alewe, tette matane tu pappenedding. Matane. Iyanatu ampai ko to pura ko tamai wettu sempajang, napatadang maneng tu, nasuro tu Puang Allah Ta'ala malaeka'e patadang iya tu sininna dosae tu, okko salangkai sibakkului. Nasuro metto tu. Na Nabitta metto makkeda, na iyatu dosana tu ipatada tu ko salengkana sibakkulunna. Iya ko laoni massempajang, naroko, taddenna iya tu ke ulunna. Iya ko suju itu taddenna ko salengkana. Iyanatu ampai ko to pura mabbere selleng, ko to pura massempajang, maringeng pappeneddingnge. Iya, iya natama wettu sempajang, samanna je sedding, beban berat. Itu dosa memang itu. Dan itu hadis, Bukhari Muslim itu. Iya nengka tau massempajang, pada-pada mui purana massempajang sibawa dena, i dena tak dena itu. Nulle tappetta-petta iya tu. Iya, itu nampai makkeda, PTT ko to roko, PTT ko to suju. Iya tu ampai dua baca ko sempajangnge pake subhana, dua mi onrottu, roko mi siba suju. Apa iya mettomi tu mallegga dosa dua itu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, siba subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Okko mettu iti legga tu. Jadi usahakan ya roko pa engka to, to Allah, sami Allah. Depa na taddenna na. Iya. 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 Makanya itu yang disebut juga wasjudu warka'u ma'arraki'in, dua mi tu, tau sujud e siba tau roko e. Karena di situ anunya. Makanya ko sujud ki aja na cinampa, petetaiwi. Iya. Nappa ni tu kan magi na ibaca subhana rabbiyal a'la. Akkatellu kan. Sitongenna makkedai ko pappikki tu syariat makkedai, iulangi akkatellu, iulangi akkatellu. Iya ko pattareka makkedai ibage tellui. Sisala kan? Iulang sibawa ibage. Iya ko makkeda iulangi akkatellu berarti bacami subhana rabbiyal a'la, subhana. Jadi tu mega bala subhana, subhana, subhana. Nah, itu. Iya, naulang mi tu. Tapi engka makkeda ibage tellui. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sininna dosana watakkalewe ipangolo maneng. Subhana rabbiyal a'la yang kedua, napessue, emosie, pikirang salae, atie, ipasuju maneng. Itu yang kedua. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ipasujuni ruhta ri olona Puang Allah Ta'ala siba rahasia. Iyanatu nakkeda iya ko tellu-tellunna mupasuju, de tu gaga nagessa paccallang. Iyanatu nakkeda ibage tellu. Kega na idi ipake ro. Iya. Nah, iyanatu, makanya ulama kita itu kan berbeda dalam ko tareka na biasa tu silenni. Engka to tu ilmu yaseng hikmah, tania tasawuf. Tania, iya ko hikmah itu kan sebenarnya ilmu yang datang dari ilmu. Mega tu. Iya. Iyanatu ampai, iya ko iya guru ero mega mappasala. Iya napa macawe Muharram to. Tette siana selesai. Ye. Tette siaga biasa, Pak? Tette tamani suruk ya. Hah? Mah mana kaloro? Panrasa. Saya tiba dari Kalimantan jam 11. Kayaknya tadi malam saya masih di Samarinda. Saya belum bisa sempat sampai ke rumah ini, ini langsung dari Makassar ke sini. Jadi, maki, ko to melo istilahnya, yalai paddissengengnge, kan tabbage tu matu, engka fikih, engka hikmah, apalagi ini kan dekat Muharram, apa namanya, dekat Asyura kan, iya, wasengngi, iya ko ilmu hikmah, tapi jangan kaget kalau ilmu hikmah, karena itu bukan ilmu paten. Jadi itu penelitian para ulama dan ilmu-ilmu ulama yang kasyaf itu dibukakan. Oh, maki rahasianya. Oh, iya rahasianya. Dan ilmu itu tidak sembarang. Cuma kita, kayak saya ini tidak mengambil ilmu itu, bukan ilmu yang muncul, tapi mengambil ke ulama. Makanya itu yang sering-sering secara makan, biasa makan, makkeda gurutta. Karena saya tidak mengakui ilmu itu, istilahnya tadena polokko ya, polokko mi tau panrita e, nappa guru ngawale. Iya. Jadi saya itu ndak berani, Pak. Okko matu suri munri tanai ka makkeda mana koro pendapat makkeda. Ya anu makkeda. Laono tanaiwi. Ya kan makkiro. Makanya kita itu penceramah hanya mengatakan menurut Imam Syafi'i begini, menurut ulama ini, karena kita tidak, bukan sumber ilmu, tapi hanya mengambil ilmu itu. Iya. Jadi itu ko hikmah, Pak, banyak hal itu yang tidak begini. Termasuk kan di hikmah itu, tapi ini jangan jadikan masalah. Makkeda iya ko engka tau anak pertama pakkunrai, perempuan anak pertamanya, kebanyakan itu yang pertama meninggal adalah ibunya. Iya ko aroane anak pammulanna, maka yang pertama meninggal itu adalah bapaknya. Maselenni. Tidak semua, tapi 90% itu ke situ. Tanama-namai gare. Yang kedua, itu di hikmah itu disebutkan. Makanya ilmu hikmah itu paten, artinya itu runtut itu. Kalau anak pertamanya, yang anak pertama itu sifat baik bapaknya diambil, tapi sifat jelek ibunya akan melekat ke situ. Jadi, ya ko engka sifa'na indo'na makalelleang, okko anak pertama tita. Tapi sifat baik bapaknya itu ada di anak pertama. Sibalikenna, ya ko anak kedua, sifat baik ibunya ada di situ. Tapi sifat jelek bapaknya lari ke situ. Makanya ulama kita itu kan kadang biasa kati, oh, ini semua yang dianukan. Makanya ilmu ini saya mengatakan bukan ilmu pasti, tapi kebanyakan. Makanya disebut hikmah. Pantangannya disebut pamali. Nah, iya nakkada pemmali, tania pikki iya tu. Hikmah mi, iya ko tapigau i de tamadosa. Iya. Kalau ki dilakukan, nakkada pemmali, iya ko tajama i de tamadosa. Cuma ada dampaknya dalam kehidupan. Nah, karena larangan itu berupa hikmah. Nakkada, iyana tu akkada pemmali makkanci baju-baju pole yase la yawa kan. Jadi kalau mengkancing baju itu dari bawah ke atas supaya rezekimu juga terus diangkat. Dan secara logika sederhana kan, kan aurat itu kan di bawah, itu pertama yang ditutup. Kan begitu. Sebenarnya kan ada semuanya sebenarnya sambungannya. Iya. Ya ko to makkanci baju-baju, papole yawa la yase supaya ko engka usaha jama de nalarinno. Nah, itu hikmahnya itu. Iya. Itu pusi kada pole yase pokoknya. Kan gitu. Iya. Itu nya. Kenapa dilarang menyapu di malam hari? Ya, ko masserri ko wenni aja masserri ko wenni. Ko de gaga lalanna mesti ko masserri, serri lao lala bawani jolo, serri lao saliweng. Karena memang malaikat rahmat itu keluar. Iya. Jadi memang paka meto tu tau wenni pi nadapi masserri. Tau kuttu iya tu. Iya. Iya. Akal aja na tasserri ko wenni. Banyak. Termasuk nyoko Muharram, kaya 9, 10. Kan kemalai puasa iyaro dua ngesso to. Tasu'a dengan Asyura. Tasu'a kan sebenarnya dari kata tis'ah, sembilan. Asyura dari kata asyarah. Kaya ro mabbilang 10, Pak, katelluleng. Walayalin asyar itu adalah 10 pertama di bulan Zulhijjah, 10 pertama di bulan Muharram, dan 10 terakhir di bulan Ramadan. Itu yang 10 malam istimewa. Iya, kemarin di Zulhijjah, sembilannya, iya ko mappuasa ki ko serana Zulhijjah uleng riolo, sitau dosa laiyolo isussu. Nah, iya tosi ko mappuasa ki matu ko 10-na esso Ahae, sangadi, sitau dosa labe'e isussu. Jaji nalai dua taung. Toh, Zulhijjah malai laiyolo sitaung, aga senna Muharram nalai sitaung lao monri. Tapi aja ta anu ya, makkeda, "Wah, purani ero pe isussu dosae sitaung mangolo to makkibuana." De nakkoro maknana najagaiki Puang Allah Ta'ala, iyaro dosae pura itakdirkangi untuk ijama 1 tahun ke depan, Allah sudah hapuskan sehingga kita terbebas dari dosa itu. Makkiro maknana. Iya lao monri onnae, purana ijama. Ka depa nijama ronna. Iyana pura ijama, passussu dosana, kega? Iya ko 10 Muharram matu. Tapi magi nengka mappuasangi aserana. Iyaro nabitta natanaiwi Yahudie, Israel e, makkeda, "Magi mappuasa ko 10-na?" Naseng, "Ipassalama'i nabiku." Nabi Musa naro pole ko kajaranna Firaun. Apa itu Nabi Musa ipassalama tongeng tu. Apa tasi loyolo na makalung tentara mappulo sebbu monrinna. De metto gaga lalanna lesse, pa tentara lellungi mappulo sebbu. Luppa ino tasi e mate, lao monri bate toi. Iyanatu nakkeda wawanna umma'na, "Mateni tu Musa." Makkeda Musa, "De engka mopa puakku." Okkoniro nappa mangillau. Dan itu isuroi mabbampangi tongka'na. Iya, de gaga keleppa tongka'na tasi. Pallimpa lagi de memetti apalagi ko tongka mi abbampang. Tapi magai, mestina ka iya ko to melo mala dasar, Pak. Makanya gurutta Kali Sidenreng almarhum, matala napue bawanna Puang Allah Ta'ala tasi e, atau iyanaro tanae nonroi tentara ilemme. Na naputara, napappada koe, aga senna palu, nabalenderi, nalabu maneng iyaro. Magi nengka iyaro tongka e, isuro mabbampangi. Itu pada mati Maria tu, wettunna makkunrai anak dara mattampu na de nengka nagessai aroane, isuro madde. Mallaleng iyanatu nalao Baitallahmi, okko Baitallahmi manguriwani melo mimmana de nissengngi alena. Leppanni okko to karomai sanre, okkoniro jaji Nabi Isa. Jaji Nabi Isa makurang darai. Mininaro nillau doang. Melo manre, madakkani magani, isuroi rongko iyaro karomai. Manengka tau silalona mimmana isuro marrongko karoma, makkunrai topa, matanna ipaturu bawanna. Nawedding mua tu taddenna bawangnge, naro nakkeda gurutta Kali Sidenre, de namelo Puang Allah Ta'ala pakkedalleki atanna de nakkareso. Iya, tania to watammu, jaji tu Maryam, de narongkoi karomae, lekka'nami naggesokang makkoe nabuangnge. Itania watanna, usahamumi, iyaro naonroi lete dalle. Nabi Musa makkoto, isuroni mabbampangi tongka'na, dega hubunganna, tapi okkoiro lalo pattulunna Puang Allah Ta'ala, akkuraga mokko, dega makkiro. Iya, itu ampai mogo'i motoro'ta ko to lao mabbere jamaah subuh makkuana mogo, takapesa-pesa mui aja-aja ko tu tagessa. Iya, majami ko makkeda magi de memmerrunge, de sappa-sappa moi. Demi namelo tulu ko Puang Allah Ta'ala ko dega usahamu. Iyanaro, Nabi Musa, laisuro mabbampangi tongka'na, pue, tasi, tania watanna, tapi makko memettopi pattulungnge wita, kacuppupi tauwe. Iya. Iye ko engka tau millau doang, millau di, millau dalle, nangka mopa di siddi juta ko kantonna malemma paddoangenna. Apa makkeda mopi, iya ko de gaga nalenga nangka mopa duiku. Depa. Iya, makanja mopa, engka mopa nonroi sanre. Tapi iya na de nagaga duina, de to nagaga tau nisseng namaliwaseng, matanre akkalimana, Puang idi mani bawang. Makkuitu. Jaji makkeda iyaro pattulunna Puang Allah Ta'ala natattumpu na tauwe, la haula wala quwata illa billah. Salama engka mopa monroi mappasanre, de napaturungekko. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, pataddeng maneng inappa ko mangillau. Iyana de engka mopa mubba tu depa. Iyanatu orang yang teraniaya itu kan tembus paddoangenna. Nasaba kale ngawali ni pala'na, de nagawa di mewaiya. Puangnge mani, itu ampai tembus. Bettuangenna pataddeng manengngi sewwa-sewwae nappa ko mangillau. Iyanatu hakikinna yasengnge paddoang. Tapahamui ero to? Nah, iya. Tapahani ero, iyanaro talolongeng. Saya kira iya upangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, imiro pasangengngi apa tellu tu parenta ko tu Muharram sitongenna. Eppa, nomoro siddi parentana ko Muharranga, appuasaki. Yang kedua, appanreki. Makanya tu mappica maneng tauwe. Sitongenna makkedami Nabitta dalam satu al-hadis, au kama qal, nigi-nigi tau mappanre okko 10-na Muharram, pada ko napanre manengngi sininna ummakku mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Makanya tau panrita riolo na, nakkeda pekko carana supaya mappanre manengngi te, suroi mappeca. Cedde modala'na namaega nalaui. Kan makkiro. Iye, makkitu. Kakko peca makkoro. Iya nangka kaluku ciddi werra pulu siaga senna sikaca, nappa mala golla dua batu, lima tau de nulle puraiwi. Iye, iyanatu nakkeda peca ko. Jaji iyaro idi tau de tamampu appecani. Iya idi tau sogi aja tosi takacio-cio mappeca. Katopa tu tau sogi kacio-cio topa mappeca pitung rupa, loni melli lo kalolo, loni melli. Appanre sukkuki idi nasaba parenta koro isuromi mappanre. De nisuroi mappeca. Iyamiro peca e cedde modala'na. Makkiro. Tapi iya ogi e napakkalullokko sinaseng, malomo-lomo dalle. Pitung rupa mattuju-tuju. Iya situ. Jadi, okko siro. Tapi sejarahnya tu peca ka pole okkoi Nabi Nuh. Wettunna telleng lino, na pitung rupa anre napenre. Iyanaro pitung rupae cappu iyaro, cedde maneng mani, nappa paja telleng lino. Iyanaro nanasu namega tau memmanrei namasela, nasa nacedde mani je. Turu parentae, pasigaru bawang iyatu pitung rupae mutaroi mega uwaena. Iyanangka gaga inasu cedde werre'na namega uwaena peca jajinna itu. Iyami ampai pitung rupa, Pak, pitung rupa memetto anre nabawa. Itu sebenarnya dasarnya itu sehingga magi napeca pitung rupa. Okko mi tu. Jadi idi mani bawang. Kemudian yang ketiga, engka tu ko kitabna Syekh Abdul Hamid itu mengatakan, jarang mopa tau jamai. Malam 10 Muharram itu, sappaki bunga mawar. Nipatama ko wae e, nappa ibaca Fatihah kapitu. Pakkapitu ibaca Fatihah, iyanaro yajjulu mata, sapongeng ko watakkalewe, supaya tidak kena penyakit 1 tahun ke depan. Itu. Iya. Jadi itu di Syekh Abdul Hamid itu. Iya, magampang mo. Gampang mo runtuk. Iya, toh. Iya. Iya. Cappu bunga mawar. Iya. Itu yang setiap tahun saya biasa membuat itu untuk diri. Jadi anak-anak ta sapuangngi. Sitongenna ko de'na iyaro tapake, engka je tu ko hadis Bukhari Muslim, Pak. Pabbura, pappassalama, pattolak bala. Ko to memang tinro, tapi akkatellu. Fatihah, Qul Huwallahu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, ayat kursi, nappa yabberrungeng, yassapuangngi jolo ko ulue, nappa ko rupae, nappa ko watakkalewe, yulangi akkatellu. Iya ko engka lasa, iya tu pallegga lasa. Itulah obat yang dilakukan Rasulullah setiap malam. Cuma kadang idi ka de' dipake iyaro. Tapi de' nia miccu iya, yabberrungemmi. Iya. Iyanaro yaseng mandi ayat. Pabbura ladde tu, Pak. Pabbura ladde. Iya ko engka tau mapeddi-peddi alelena, tasuro pake iya tu. Pabbura ladde tu. Nasaba, maki, ko ki hikmah itu, hadamnya itu surah dengan ayat kursi, benteng memang tu. Iya, iyanatu ibawa lokko watakkalewe. Iyanatu nangka makkeda aja muanu, aja muannappasa ko mubacai. Qul huwallahu siddina nappasa, Qul a'udzu birabbil falaq siddina nappasa. Engka to napasipulung iya, katellu-tellu maneng cicemmi napake. Engka to tu siseng maneng nabaca, nabberrungengngi, nappa nassapuang ko watakkalena. Pertama ko ulunna, kedua ko rupanna, ketiga ko seluruh badannya. Iyanatu, idi mani kegi meta pake. Iya ko marippa i seddi langsung iya tellu, langsung iya na tellu. Iya. Ciceng meni nipake iya maneng. Iyanatu nakkeda tau panrita, pakailah ayat. Iyako ayat mupake tedona, itu namassu. Saya kira iyana upangoloangengngi Bapak Ibu sekalian. Takko pale, tatambai balancana beneta. Cedde wallupai. Tatambaiwi. Mudahkan belanjanya supaya rezekimu dimudahkan 1 tahun ke depan. Sidekkaiwi anak-anakta. Wah, mario makkunrai. Namo 2.000 mi tatambai, yang tatamba to, to. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Untuk doanya Pak Imam, sohibul wilayah, saya aminkan, Pak. Ndak, ndak, sohibul wilayah. Saya aminkan gurutta.